tenemos una espontánea. Ahí tenemos una segunda espontánea. Esto promete. Esto promete. Ya vámonos. Ahí está. Yo creo que se merece un aplauso. Un aplauso. Mira, Pepe, tú llegas a ver. Yo creo que no hubiéramos pagado el stripper. Yo no estaba preparado. Un aplauso. Bueno, vamos, unas palabras. Que se va a operar, dice, en casa del ropero.